sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Candy. Hõrgu ja ahvatleva aroomiga Prada Candy on suurepärane parfüüm šikile ja modernsele naisele, kes armastab magusaid aroome. Parfüümi ja aroomi äratavad ellu isu äratav. Karamell. Muskus. Ära lase võimalust käest, vaid soeta üliluksuslik Prada Candy komplekt ning hellita end meeliköitvate magusate aroomidega. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.